Diyos. 20. Ha? 20 pesos lang. Dito na, sandaan eh. Sublimata na eh. Sublimata dressing. Paot dun. Batim tan. Di ba suram? Mit pagkusurangan. Bagam jay. Bagam jay. Hindi po. Hoy, tanga ro din. Awang baryada. Kaparian. 20 lang. 20 lang. Bagal. 20 lang. Pagkamatagal ba ito? Pag plete ta deta mo uyong. Dapat Magmamigil. Sakti akin kwarta. ingatang mo tigas yan ni 100 pesos. In libre kami dito. Oh, nyam ako na Naimas. Okay? wish granted food court ka.